Ég Sigga Guðmundsdóttir og ég elska Tennants, sérstaklega með þurrkuðum lunda. Í Reykjavík eru 6 konur á hvern karlmann. En ég get alltaf drukkið Tennants með mínum uppáhaldskver. Frábært kvöld hefst með Tennants. Sem er eins gott því að nóttin getur staðið yfir í 3 mánuði. Reyndýrabolli. Tennants, aðeins 2000 krónu glasi.